Hnub no ces peb tuaj teb na, peb tuaj mus khawb xyoob yom, khawb xyoob tso. Nkauj Ntxhi thiab kab quaj quaj lawm. Hnub no ces lub qhov laj kab no na, cov qhov laj kab no tsis haum peb nkag ces peb tsis laib nkag na. Peb tsis laib nkag mus yom, tab sis cov nkag laib ces lawv nkag mus pob txoj kev puag nram no lawm. Ces lawv mus ces lawv mus nqa kab ces los qheb ces thiaj laub tau peb cov tsheb rau hauv teb na, ces peb caij peb cov tsheb txog ntua pob nrad. Ib pliag kuv mam mus yees ua ntu zus rau nej txhua leej txhua tus, peb txhua leej txhua tus mus ua ke na, peb mus khawb xyoob coj los cog yom. Ces pem no yog Maiv Kiab thiab Maiv Hli nkawd thiab. Maiv Kiab thiab Maiv Hli nkawd thiab Nkauj Ntxhi thiab, ho Maiv Koob thiab Maiv Nis thiab lawv mus tag lawm na. Thiab Maiv Yas lawv mus tag lawm. Pem no yog kuv ob tug me nyuam ntxhais na. Maiv Hli, ua cas neb ho nyob no? Tsis haum pam? Ab tsi tsis haum? Ab tsi tsis haum? Maiv Kiab, ua cas neb tsis mus? Los ntxim hlub na. No, tus no yog Maiv Hli, tib co ntxim hlub xwb na, tus tom no 11 xyoo. 11 xyoo. Ces ob tug pem no yog 12 xyoo na, ib tug 12 xyoo na, ho kuv ces 27 lawm os. Ces peb sawv daws sib caum mus na. Qhov laj kab ces tsis txaus peb nkag na, peb loj dhau lawm, nej cia tus no nkag, nws nkag li no. Ua tub sab yim tshaj plaws, lawv xov rooj vag tab sis yus nkag kiag no. Cov puas tas tau lawv mus tab sis lawv mus no na, Nkauj Ntxhi rov qab nkag los. Nkag los no na. Lawv me ces lawv mus yooj yim, peb cov ces peb mus tsis yooj yim yom, ces peb nyob no tos, nyob no tos na. Ob tug ua hluas nkauj los txog tom no. Ob tug tom no nkag cov qhov laj kab no haum thiab no. Txhob rau ob tug thiaj nig nkag rau nig nkag txog dab no no. Tsam no kuv haum thaum pais mas haum, tsam no los tsis haum na. Kuv nqa kab ces kav tsij qheb, kav tsij qheb. Tsam no los tsis haum li na. Tsis haum los tsis haum los. Pab no me nyuam yaus tiag. Kav tsij qheb tuaj tsuag. Kuv tsis noj. Kav tsij qheb, kav tsij qheb. Mus ua ke na, peb mus ua ke na. Tuav zoo, tuav zoo. Mus ua ke na. Es xauv, xauv kiag rau los. Peb mus ua ke na. Mus ua ke lawm na, tib no caij tsheb ua ke na. Tsom kom siab zoj saum thiaj pom lawm. Ob sab tawm tuav. Peb caij tsheb ces me ntsis co na. Ob sab tawm tuav mas. Maj mam lawv qab os. Me ntsis co na. Me ntsis co zam txim thiab na. Ob peb leeg, ob sab tawm tuav thiaj tsis co mas. Tuaj los hab. Peb tuaj txog na, tuaj txog nram xa nas na. Los ve no, Maiv Nis, tshav kub kub li. Ua na, los na. Peb, Maiv Nis tuaj pem toj no thiab. Maiv Nis hnav tsho Hmoob txiv neej na. Peb tuaj txog xa nas, Maiv Koob los ve na. Peb tuaj txog nram xa nas na, Maiv Koob los pem toj no thiab, tshav tsis kub kub. Peb tuaj khawb xyoob na, ib pliag mam saib os. Lom zem tiag tiag. Na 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 na, puas lom zem thiab Maiv Kiab? Lawv, ub, txiv qaum ntau ntau lawm. Nas xa nas no muaj muaj txiv mas maj na. Muaj muaj mas maj na. Ua dej zoo zoo, dej zoo, dej zoo. Dej los ob peb lub xwb. Tso tso los ntawm no. Yog leej twg yog neeg zoo nkauj ces los no, me yaj. Maiv Yaj, Maiv Yaj los ntawm no. Tso tso, tso. Leej twg yog neeg zoo nkauj ces los no na. Maiv Yaj, koj nyob tom koj tsis pom koj os Maiv Yaj. Hnub no koj nrog kuv tuaj puas lom zem os? Puas lom zem? Maiv Yaj, Maiv Yaj puas lom zem ha? Puas lom zem? Hnub no ces peb tuaj sawv daws tuaj ua si na, tuaj khawb xyoob ua si. No na, me me muaj tab tom khawb na. Tab tom khawb xyoob na. Sib sab na, khawb xyoob ces kwv sib laws. Peb tuaj khawb xyoob na, khawb xyoob dub. Puas sab? Tsis sab los? Ces sab kuv xwb, sab kuv tus laus xwb na. Yog, khawb tag mas sab tshaj li lawm. Pab pem no ces nyob nyob xwb na. Pab pem no ces nyob xwb. Ob tug viv ncaus no tseem tab tom ntim, ntim ntsuag xyoob dub na, ntim cov cag na. Ntim cov cag no coj mus coj na. Sab tshaj lawm yuav tsaus ntuj. Pab pem no ces nyob zaum xwb na. Pab pem no ces nyob zaum xwb os. Ua yog, sab tiag tiag. Zaum ib pab na. Maiv Koob ntsia tom no. Maiv Koob ev ib seej. Ev pais, ib tug nqa rab hlau los no thiab. Ib li nqa rab hlau ntawd, sab sab kuv li. Nab Yaj los na. Hnub no peb tuaj puas sab os? Hu nkauj. Txoj nkauj hu li cas? Hu seb, zaum hu. Zaum, hu li cas? Hu tsuag tsuag, tsuag tsuag. Kuv maj hnov tsuag tsuag hu tej muaj nyiaj koj. Koj hu ces tas mas yuav kiag lub tsheb cav koj. Zaj tas hu li cas? Lawv kab quaj quaj li. Pab mas yog. Tej lub puv lub no ntxim qab kawg kiag na. No lub puv lub na, ntxim qab tshaj plaws li os. Lub puv lub pw pw, puv lub tub kiag. Cov me nyuam no tsis paub luag Hmoob. Tej tsob tom no yog kuj yem na, yog kuj yem yom. Muaj khoom ub khoom no, me qhiav ub no tib si li. Sab kawg. De zoo, de zoo. Txhob de ntau ntau. Txiv mas maj na. Maj niam. Ntshe tsis noj. Cov no na, txiv mas maj na, txiv qaum. Rau koj mam los thaij. Txhob de, txhob de ntau, de noj xwb, de noj xwb. Tsis pub de lawm, tsis pub lawm. Cov no na. Yog txiv mas mab na. Yog txiv mas mab na, txiv qaum na. Txiv qaum. Txiv qaum na. Txiv mas mab. Mas mab na. Loj tiag tiag. Dej txiv qaum. Txiv qaum mas mab na. Ua cas muab cov aub sav. Ntawm no yog aub na. Cov aub thiab.